Ces txawm hais li no rau hais tas, Ub, kuv hais rau koj li no, kuv tub, koj nyob rau ntiaj teb no ces kuv yeej yuav paub hais tas zaum no ces Hmoob yuav txav kuv yeej yuav tuag xwb xwb li. Tsis tau nyob lub ntiaj teb xwb xwb li lawm nawb. Hais qhia koj li ntawd yuav tau pav ob peb lo lus rau koj tsim txaj rau koj tas koj zaum no ces yog kuv tsis pluj tsis tuag los tseg. Yog kuv pluj kuv tuag lawm no ces koj tuaj hais ob peb lo lus rau kuv yuav moog cuag poj cuag yawg yuav moog cuag lub ntiaj teb na. No ces nws txawm hais rau nws has tas, Yog li ntawd yuav hais li cas no kwv npawg, koj lam qha ob nyuag suab rau kuv nyob lub ntiaj teb no. Ces nws txawm qha ob nyuag suab rau has tas, Hnub twg yog kuv tsis pluj tsis tuag los tseg os, kuv pluj kuv tuag ces koj tuaj xa ib zug xauv rau kuv has tas, Saub mloog lwm qab kawg tsis nrog sab moog ua neej, niaj hnub zus qub qees tu hneev nyum no na. Ces thiaj tau qha zaj txiv xaiv thiab thiaj tau qha zaj taw kev no rau os. Tab sis qhov no nyob hauv tsev xwb ces kuv yuav tsum tsis hais nws zaj no tag na, kuv tsuas pib me me li no xwb na yawm saub huab tais neeb. Nyob hauv kuv lub tsev lwm ces tej no ces peb Hmoob ces yog txuj cai ces ua tsis tau. Ces koj qha me me rau kuv xwb ces nyaj lawv yeej paub lawm, txuj cai no luag txiv neej kawm tau tav tag lawm na. Ces lawv yeej paub lub hauv paus lawm ces koj pav me me xwb los tau, koj txhob tu tu sab txhob quaj quaj thiab. Yawm saub mloog lwm qab li kawm tub los txhob tu tu sab thiab muaj dab tsi kav tsij meej meem pav rau hauv no na mog. Lub hauv paus neej thaum ub nej tsim los mus rau ntawm no yog niam nkauj nog yog tus nyob hauv lub ntiaj teb. Nej tu tu sab ces noj tu tu sab thiab. Txhob quaj na mog, peb Hmoob ces yeej paub tias txoj cai kub kub, txhob quaj. Ces nws txawm hais li ntawd rau tag na. Hais li ntawd tag rau tub sim npluj ces txawm tug tub sim npluj txawm lug, tub sim nplas nkawd txawm lug no na. Nws txawm qha li ntawd rau has tas koj mus ces koj txawm has tas tshuav tub sim npluj thiab tub sim nplas nkawd tseem mus ncig ntuj lawm. Tub sim npluj thiab tub sim nplas nkawd tsis txawj lug ces hnub no ces Saub tub li tsim txaj yuav mus rov qab mus tsis tau. Hnub twg tub sim npluj thiab tub sim nplas nkawd lug txug ces kom nkawd xa tub mloog lwm qab li kawg mus cuag poj cuag yawg no na mog no ces nws thiaj tau nws qhov nyuag lus no ces hnub ntawd ces nws thiaj nyob. Nws quaj quaj tag ces nws txawm rov qab mus lawm na. Nws rov qab mus lawm ces nws txawm hais li no rau yawm saub mloog lwm qab li kawg tas, Me phooj ywg tub, koj nyob qhov no es koj txhob quaj es koj nyob twj ywm es kuv mus ob hnub kuv mus rov qab tuaj. Yog has tas kuv tuaj pov thaiv koj ho yog luag tsis kav los luag tua wb ob leeg tuag ua ke nawb mog. Ho yog has tas luag ho kav los wb ob leeg nyob lub ntiaj teb no ua kwv ua tij ua phooj ua ywg nyob es koj nyob kuv ntag kuv nyob saud koj qauv es wb ob leeg nyob es wb thiaj li tau los ua neeg rau lub ntiaj teb es wb thiaj ob leeg lug kuv mam li koj mam txib kuv es kuv mam rov qab mus. Ua dab tsi los koj mam qha kuv es kuv mam maj mam mus es kuv mus tau ces kuv mus es koj mus tsis tau ces koj nyob es koj qha kuv no ces nws tus phooj ywg txawm rov qab mus ua teb lawm nws txawm nyob ces hnub ntawd ces tus me tub ntawd txawm rov qab tuaj hais rau has tas, Yawm saub mloog lwm qab li kawg tub, koj tseem tsis tau moog los koj tseem nyob koj qhov qub no los? Ub phooj ywg, kuv moog tsis tau es ob ntuj tsim teb raug kuv rau qhov no, luag has tas kuv mus tsis tau lawm lauj, khi hmab cab hmab tsw quav es ntiaj teb no ces luag kom kuv tuav, khi hmab cab hmab tsw zis luag kom kuv nti. Kuv yuav mus tsis tau lawm lauj, zuav no ces koj coj los kuv liam, koj tua los kuv yuav kawg tuag rau qhov no li lauj, kuv yuav mus tsis tau lawm tag lauj no ces nws txawm Siv Yis txawm hais li no rau nws na, hnub no ces kuv hais no, yog has tas Siv Yis lawv nyob lub ntiaj teb no es lawv tso koj tuaj, nws txawm hais li no rau, Siv Yis hais li no rau kuv na, Siv Yis hais tias kom koj kav tsij rov qab xwb xwb li, koj tsis rov qab ces Siv Yis yuav kwv huav ntaj neeb tuaj tua koj li ntag, Siv Yis yuav kwv ntaj yaig tuaj tua koj kom koj tuag ob yaas, koj tsis tau rov qaab moog lub ntuj tsaag lub teb tsaus ntuj tsaag teb nquab, koj yuav tsis tau kev moog muab noj muab haus no na. Koj cia li rov qaab sai sai tag sim no ntag, koj tsis rov qaab ces hnub no Siv Yis lawv tuaj lawm, lawv yuav kom kuv tuaj txav koj caj dlaab, koj caj dlaab tu xwb no na. Nws txawm thuv thuv has tas, Thuv koj na, koj txhob tua kuv, kuj ntuj tsij lub teb raug rua kuv nyob qhov nuav, lub ntuj kom kuv los pov thaiv nej Hmoob ntaj teb. Yog has tas nej tsis hlub kuv li ntaud no ces kuv tau moog rau hauv saum qaum ntuj lawm ces nej yuav tuag taag ntawd kuv qaab na. Yog nej tsis tuag mas dlaab thaiv mog. Ces nws txawm hais rau hais tias, Koj tsis txhob hais ntau ntau, ntu ntu, yog kuv tswj teb yog kuv ntoo, muaj dlaab tsi kuv pov thaiv tag nrho. Siv Yis kuv yog ib tug neeg Siv Yis ntag lauj no na. Nws txawm teb kiag li, Kuv yog Siv Yis ntag, kuv pov thaiv tag nrho lub ntaj teb no lawm, kuv tsis tau kum koj tug niag ntsej muag qaab kaws ntawm koj los thaiv lub ntaj teb no. Koj cia li rov qaab sai sai tag sim no, koj tsis rov qaab ces koj yuav tsum tu ob yaas ntev ces tu peb yaas, koj lub ces koj tu ob yaas kaag xwb no. Ces hnub no Siv Yis thaj le tsoo kiag ntag na, Siv Yis tsoo kag nws lub taub hau ntag. Tus ntawd ces nws has tas nws yog Siv Yis no, nws tsoo kag Siv Yis lub taub hau. Kuv tus no ces txawm yog Siv Yis ntag los mas koj tsis paub, koj txaav tog ntej na, koj tsis txaav ces koj tu ob yaas kag ntag no ces tu sab tshaj plaws na. Thaum ntawd ces Saub Nplooj Lwg Qav Kaws tu sab tshaj plaws li, Saub Nplooj Lwg Qav Kaws ces yoj yoj taub hau xwb. Tu sab tshaj plaws sim neej no Hmoob ntaj teb ces tuag kiag ntag na, kuv tus tub tuag kiag sim neej no. Ces cia li tus tub ntawd cia li tib ncaws taw rau kuv tus me tub, tib qws kuv tus me tub tuag kiag rau qhov ntawd na, ntxeev taw kiag rau ntawd ces sib tw tsuj na. Ces thaum ntawd muaj ib co tawm kiag los nrog nws thiab, sib tw tsuj tsuag tsuag tsuj tsuag tsuag, muab kuv tus tub tsuj tsuag tsuag rau hauv av. Muab kuv tus me tub tsuj tsuag tsuag, ntaus tsuag tsuag, tsoo tsuag tsuag taub hau tawg tag nrho muab tsuj kiag ces muab pov kiag rau tom tus hneev nyuj na. Muab kuv tus me tub pov kiag rau hauv tus hneev nyuj ces kuv mas chim siab tshaj plaws sim neej no rau Hmoob ntiaj teb ces kuv thiaj li tsis quav ntsej cov mob cov ntsaj ces nws thiaj ntws los mus rau hauv lub ntiaj teb puv nkaus lub ntiaj teb ces Hmoob ntiaj teb tuag sib laub sib lug. Kuv tus me tub tuag kiag tag nrho ces tus me npawg ntawd rov qab tuaj txog ces tus npawg thiaj, lawv tuaj muab kuv tus npawg tua tuag lawm tiag, khiav zoj mus xyuas tom tus hneev nees tsis pom, khiav zoj mus xyuas tus hneev nyuj ces nyob nram tus hneev nyuj. Lawv muab pov rau hauv tus hneev nyuj ces nws thiaj li mus sub. Nws mus sub tau nws plaub tug ntiv tes coj los tso rau kuv tus me tub ntawd ob sab ko taw. Nws mus sub tau nws plaub tug ntiv tes coj los tso rau kuv tus me tub ntawd sab tes ces tsam no Qav thiaj muaj plaub tug ntiv tes xwb na, Qav thiaj tsis muaj tsib tug os. Nws thiaj muab nws plaub tug ntiv tes mus sub kiag los tso kiag rau kuv tus me tub ob tug ntiv ko taw. Nws thiaj muab nws tus ntiv tes coj mus sub kiag los tso kiag rau kuv tus me tub ob tug ntiv tes ces thiaj muaj li ntawd xwb. Ces nws thiaj rov qab qhia kuv tus me tub hais tias koj tsis muaj tes muaj taw na kuv me npawg. Zaum no kuv muaj ntiv tes rau koj, muaj ntiv taw rau koj es kuv qhia koj es koj rov qab mus rau koj niam thiab koj txiv es Hmoob ntiaj teb saib tsis taus koj ces lawv muab koj tua lawm ces zaum no koj rov qab mus, rov qab mus kom txog koj niam thiab koj txiv. Ntshe kuv yuav lawv koj qab thiab na, yog koj mus lawm ces tej zaum peb yuav los kom tag ntshe yuav tuag thiab los kuv yuav lawv koj qab los tsis paub na, ces kuv yuav rov qab los mus no na. Ces tus no ces yog tus zoo lawm ntag, ces muab tus no ua neeg zoo lawm rau ntiaj teb lawm. Ces hnub ntawd ces tus ntawd mam los muab txoj kev taw rau kuv tus tub, txoj kab taw rau kuv tus tub, qhia txiv xaiv rau nws tag ces nws thiaj tau kuv cov txiv xaiv no los hais hauv lub ntiaj teb na. Ces hnub ntawd ces nws thiaj tau los tuav, ces hnub ntawd ces cov nyuag dev ntawd thiaj muab kuv tus tub tua tag, ces kuv tus tub tuag los lawm ces nws thiaj tau tuag tag na. Cov ntawd tsis dim ib tug kiag na, cov ntawd tuag du lug ces thiaj tau tus tub tsim txiaj uas tuaj kawm kuv tus tub cov txuj ci ntawd, kawm kuv tus tub cov lus cov txuj ci ntawd los ntawg kiag ib tug zuj zus tuaj mus ntag. Hnub no ces zaum no kuv tij laug nplooj lwg qav kawm tub twb tsim txiaj tu rau cov no rau hauv lub ntiaj teb no lawm ces kuv thiaj li los qhia rau tso kuv ho yuav taw kev rau lawv na. Zaum no nws siab phem nws tua Yawm Saub nplooj lwg qav li kawm tub lawm ces kuv yuav los seev cov txuj no qhia rau nws, lawv yuav taw lawv kab lawv kev kom lawv nplooj lwg qav li kawm tub mus cuag poj cuag yawg lauj no ces nws thiaj los taw ib txoj kev rau kuv tus tub tag ces nws hnub no ces nws txawj lauj, tau kuv tub txuj ci lawm ces hnub no kuv tus tub thiaj li tso nws cov txuj tag rau tus tub Hmoob no ces Hmoob thiaj li tau txoj kev txoj kab no taw kev los mus ces zaum no ces txawj lawm lauj. Txiv xaiv los txawj, Nkauj Su los txawj, nim no kwv txhiaj lus taum ib puas tsav yam txawj tag lawm. Ces thiaj cia tus me tub no los tuav lub ntiaj teb no. Tab sis tus tub no tau los tuav tau lub ntiaj teb tau 2500 los lawm txog tav lub yij ceeb no xyov yog nws los lawm los nws tsis tau kuv kuj tsis paub. Ces kuv los hais qhia nej li no xwb, tus niam nkauj ntsuag no no yog ib tug neeg lub siab dawb heev, lub siab zoo heev. Ntuj tsim lub teb raug, ntuj xeeb lub teb txawm. Thaum ub nws yeej tsis kam los mus tuav lub ntiaj teb no, tab sis kuv tus me tub los lawm kuv tias kom nws los thiab nws ho los sim seb nws zoo li cas no. Tab sis nws los nyob lub ntiaj teb no los kev puas tsuaj, kev puas ntsoog, kev puas tsav yam, kev tsim txom lub siab ntsws kuj raug kev nyuaj siab loj tshaj plaws sim neej no na. Mus ua lub neej rau ntiaj teb no es nim tu siab tshaj plaws li no es nim nkaus tsuas nraug nag tsis txawm los tsim lub ntiaj teb es niam los tsim lub me ntiaj teb no es nim los muab me tom roob hauv pes puag tuaj los sib txig es nim tsis txawm xeeb es xeeb tau tes tub tes ki los sib cag ntaus sib khi es nkaus ntsuag nraug nag tsis txawm xa es nim xa tau lub me ntiaj teb no tom roob hauv pes tuaj los laug thiab es tseg rau ntiaj teb no tes tub tes ki los sib ciab es nim tu nkaus ntsuag siab tshaj plaws nkaus ntsuag thiab ho tso lus piab es nim chim txib nraug nag siab thiab ho tso tes khiab nim tu nkaus ntsuag siab tshaj plaws tsis noob nees ho Hmoob no puv ntiaj nrag es tseem muab tus tub txawm ntshai ntse tuaj los hla es nim tseg leej niam leej txiv tus me roj ntsha tuaj los nrog tag es nim tseg leej niam leej txiv ces quas seeb yus yeej pub lub ntiaj nrag es zaum no nej thiaj li pom ntiaj teb los ncho pa nej kwv tij Hmoob, ntuj thiaj li tseg nkaus ntsuag los ua ntiaj teb neeg es zaum no ces nim tsis ntseeg lub ntuj ho daim av es ntiaj teb thiaj pom lub ntuj qeeb. Nws yog nkaus ntsuab nim tsis paub tias nkaus ntsuab yog niam niam, nkaus ntsuab thiaj tso lub tuag los nrog piab. Txiv nrog nab yog niam txiv, txiv nrog nab thiaj los nrog dej nrog txuj li, nim nrog nyaj nrog kub sib rau ntiaj teb no los ntiaj teb tsis mloog lus, ntiaj teb tseem sib cab tuag los sib ntxub. Ntiaj teb no ces nkaus ntsuab thiab nrog nab thiaj los pom ua lub mis ntiaj teb qeeb tuag kom du lug. Ntuj thaum ub teb thaum ub es nkaus ntsuab nrog nab nim los tsis tau ntiaj teb cia es nim tseg nim nyob ntiaj teb tsis ua zoo tuag mus sib qhia es tav no lub ntuj thiaj qeeb rau nej ntsia. Nim yog lub ntuj ho tseem muaj tag txoj sia, nim nkaus ntsuab nim ua lub me neeg rau ntiaj teb no es nim tsis paub tias ntuj tsis teb xeeb rau ntiaj teb no ntuj ho tseem tuag es nim thiaj li pom tag nkaus ntsuab nrog nab ua lub ntiaj los teb nchuav mog nkaus ntsuab nrog nab tsis nug rau huab tais ntuj ho tsis nqis rau huab tais hli thiaj muab txuj ci rau nim tuag ntiaj teb yeej yig los tus txawm tus ntse los tseem yuav muab khi es thiaj pom lub ntuj ho ntxeev lub teb tig mog kwv tij Hmoob os. Ntsuab ntau tuaj tag kom dawb huv li kom ceg kom tsis txawm txhua txog ntiaj teb no na yawg Sob Mloog. Lwm tus kuv niam lees nkaus teb li ntog kom hais li no ntuj ho thaum ub kom tsis txawm tso kom nim tso rau nkaus ntsuab nyob lub ncauj zaj tso los es tav no los lub ntuj tseem ua tsov tuag teb ua rog es ntuj tseem ua mob tuag teb ua npog es ntiaj teb ces zoo tag ntuag li tsov txaim nraig nraud los sawv sib tog es quas zib qeeg los mus ntxhov nyo es xyov lub ntuj daim av tuaj puag nrog pom mog nkaus ntsuab tus tsov suab kuv niam nkaus ntsuab no teb tes ho li sib nrho es thov tso kom kua muag txhob los mog. Nim yog nkaus ntsuab tus tsov suab txiv nrog nab tus tsov pab nim tso plhuav rau ntiaj nrag nim tsis paub tias ntiaj teb no luag pom yawm txwv txoog mus pw me tos. Ces tus twg los xav txeeb ua tus los es, tus twg los xav txeeb ua tus coj. Hmo es lub ntuj thiaj tig, lub teb thiaj li qos, thiab nkaus ntsuab ntiaj teb ces thiaj hais qhia koj hmo. Txog tiam no hais qhia koj na no, koj tsis txawm ces koj tawm rau zuag ntiab los. Tus xub qeeg tes kuv tso rau koj rau ntiaj teb neeg li nkaus ntsuab, koj tsis txawm ces koj lam tso kuv tus ncauj xub rag cia lub teb chaws kuv mas los ncha, kuv li pub ntiaj nrag tso rau koj. Ho nrog tso rau lawm ntiaj nrag lawm ntiaj teb los puag pab thiaj yuav tau noj tau haus los ntiaj teb no yuav tsa tes thov lub ntuj rau koj tsis txhob pub sau mob nkaus ntsuab. Kuv twb yog koj tus ntxhais es kuv hais li rau koj es koj txhob tu siab nawb niam nkaus ntsuab. Tej no es yeej muaj tseeb li koj hais lawm es nej yeej chim nej thiaj ua ntuj qeeg, teb thiaj deeg daws los lawm tiag lauj. Hnub no Yaj Ceeb koj kav tsij los hais rau Yaj Ceeb kom Yaj Ceeb paub hais tias lub ntuj tseem muaj sia no. Daim me av no tseem muaj sia thiab luag niam hlawv xyab hlawv ntawv ntau tshaj plaws na, tus hlawv xyab los hlawv, tus hlawv ntawv los hlawv ntau tshaj plaws tuaj, lub ntuj twb tsis txawj npam, daim teb twb tsis txawj tham, lub ntuj twb tsis txawj khaum, daim teb twb tsis txawj zaum. Hnub no kom neeg paub hais tias lub ntuj txawj zaum, daim teb txawj tham lawm los lawm tiag tiag li ntag, ntuj qeeg teb, ntuj cav ua qoj teb ua qeeg los lawm. Mas niam sib cav sib ceg qeeg nkawm ib tog tuaj, sib cav sib ceg qeeg nkawm ib tog los lawm tiag lauj. Hnub no kom lawv pom kiag ntawm qhov muag lawv thiaj paub hais tias yog li ntawd. Lawv niam niaj hnub cem cov niag poj saub yawm sua, niag Siv Yis dag, niag Siv Yis npab, niag Siv Yis vwm. Cov niag neeg npab neeg vwm li peb ces niag npab niag vwm xwb, luag muaj luag tub txawj ntxhais ntse, luag muaj luag tub loj ntxhais me, luag ua tau lub teb lub chaw los nyias ua nyias txoj na. Lawv cov ua kev nom kev tswv luag ua luag kev nom kev tswv, luag kev ua huab tais luag ua luag. Luag yuav muaj luag tus txawj tshaj tus ntse tshaj, luag muaj luag ntaub luag ntawv tuav cuaj phau ntaub noj yim phau ntawv haus. Hnub no ho Nkauj Ntsuag ces Nkauj Ntsuag niag tub ruag tub u lus los hais li ntawd, tub ruag tub u lus, tub ruag tub no xaiv. Nkauj Ntsuag ces tau nej tej niag lus coj los paiv coj los piav nej txhais tuaj rau Ntsuag lub niag qhov ncauj xwb los sawv daws nyob saum huab saum cua txhob xav li cas. Sawv daws yeej meem nyias puav nyias txoj kab, nyias puav nyias txoj kev, peb sawv daws koj tuaj ti kuv tuaj tw, nyias puav nyias lawm, nyias puav nyias seb tus noog no yuav ya rau qhov twg. Hnub no me noog haum vaj ya los tas rau sab teb chaws Amelikas lawm, noog haum sab los los tas lawm na. Peb teb chaws tsis muaj haum vaj tsis muaj haum sab lawm. Teb chaws no tsis muaj liab muaj cuam lawm, luag muab cuam tua tag 2019 lawm. Khuv xim cov cuam tshaj plaws. Cov cuam no ntuj xeeb teb txawm, cov cuam no nyob zov lub roob nas nuav, tawm plaws pem roob siab ces cuam qau li nqe. Tu siab tshaj plaws, luag muab cov cuam tua tag nrho lawm no, tshuav ib tug zov roob Phuam Naib los yog lub roob no luag muab tua tag lawm. Tshuav ib tug nyob rau sab teb chaws puag tom Tsua Ntaiv, xyoo no tsis hnov quaj thiab, tsaib no 2024 tseem nyob. Tab sis xyoo no Ntsuag mus tsis hnov tus cuam quaj, ntshe luag muab tua lawm thiab los tsis paub. Tshuav ob tug laus cuam no xwb luag tua tag lub teb chaws Nplog no na. Tshuav ib tug nyob rau roob Pham Qhaub pem no, tim roob Pham Qhaub es lub roob Npav Yim Leej. Tseem quaj quaj, tsaib no 2024 tseem quaj quaj, tab sis xyoo no 2025 no mus tsis hnov tus cuam no quaj lawm, xyov tseem nyob los luag tua lawm tsis paub lawm. Plaub tug nyob rau lub teb chaws Los Tsuas no, nyob rau sab Phwv Nas Nuam no, puag thaum Vaj Pov khiav lawm quaj txog tav ntuj lub yeej ceeb tav no. Ntsuag yog ib tug khaub poj niam xwb. Ntsuag mus txog tej me cuam niaj dhia zig qees los ntsauv Ntsuag, tus dhia zoo li cas los muaj tag. Tu siab kawg, yus yog ib tug khaub poj niam hais tsis tau li cas. 2019, tej zaum nws niag ruam ruam ces neeg mus hnov neeg qw ces nws dhia dab vog los xauj neeg, quaj zij qees qw zij qees ntawm teb. Ces luag muab tua es los noj tag lawm los xyov dua cas lawm tsis pom lawm. Khuv xim kawg peb Hmoob ntiaj teb. Tsawg tus nas los yuav muab tua kom tag, tsawg tus noog los yuav muab tua kom tag, tsawg tus liab tsawg tus cuam los yuav muab tua kom tag. Ntsuag yog ib tug khaub poj niam, Ntsuag hais tsis tau li cas, Ntsuag tsis txawj kwv tiam kwv phom, Ntsuag hais tsis tau li cas, Ntsuag lam hlub nej xwb mas. Hais no rau sawv daws xwb na, ua nej tsaug sawv daws. Sawv daws sib hlub nawb mog. Xyov tus noog no xyov yuav tsaws qhov twg, twb tsis paub hais tias xyov nws tsaws qhov twg, sawv daws puav seb tus noog no puas ntshe tsam nws ya dim lawm xwb na. Yog leej twg tsis ntseeg los kav liam nawb mog, txhob sib sib ceg os cov phooj ywg. Nws twb muab Laus Nra kaw tau los yog Laus Yij kaw tau rau hauv pob tawb lawm ces Laus Yij twb tsis dim ces me noog haum vaj thiab me noog haum sab lawv ya los los lawv tsis muaj txiv noj ces xyov lawv puas tsaws na. Sawv daws puav tiag tiag seb los tsaws rau lub teb chaws twg. Nyob li tus me qaib los tus me noog sawv daws puas ntes tau xwb, yog sawv daws txhom tsis tau ces lawv ya los ib lwm li no xwb ntshe lawv tsis tsaws mog. Thov nej txhob sib sib ceg thiab txhob sib sib txeeb. Xyov nws tseem yuav tsaws nws rau qhov twg, es sawv daws ab tsib puav. Toj roob hauv pes dav dav xyov nws yuav ya los tsaws rau lub teb chaws twg, xyov nws yuav los poob nws rau ces twg na. Ib co neeg mas nws hnov hais tias nws yeej tsis sau cov no npe li ntag. Nws yog tus loj tshaj li Yawm Saub Nplooj Lig Qav Kaws Piav thawj thawj nqe lus puas tag lawm. Nws xuas pas nkaug luag xwb ntag, nkaug kom tau luag chaw mos xwb no. Poj niam ces nkaug pim, ho txiv neej ces nkaug qau xwb no, luag hais li ntawd luag txawj txawj. Tu siab tshaj plaws peb Hmoob ntiaj teb, xyov yuav los rau yus ces los xyov yuav los leej twg ces yus yog tus zoo tshaj lawm ces sawv daws kwv chij tuaj txhom rau yus tag nrho lawm na. Twb tsis tag, sawv daws txhom, luag tus tswv paub tus tswv pom ntawd los yeej txhom txuag yeej kwv luag tuaj rau yus lawm. Vim sawv daws twb tsis pom, sawv daws twb tsis paub, zoo li tus me noog tseem ya puag saum nruab ntug xwb, sawv daws pom tus duab xwb es sawv daws kav tsij puav seb sawv daws puav puas tau, tsam npo tau kua xwb es npo tsis tau phua. Ntshiab thiab Ntshaus lawv pom luag tus duab xwb es lawv twb tsis pom luag tus hu tiag. Tsam Ntshiab thiab Ntshaus nkawd npo tau kua xwb es Poj Tso npo tau kua xwb es Poj Tso npo tsis tau phua. Ntshiab thiab Ntshaus nyob siab siab. Ntshiab thiab Ntshaus tsuas muab tus duab rau hauv dej xwb es tsam Poj Tso npo tsis tau tus kua xwb es Poj Tso npo tsis tau phua na. Sawv daws hnov Ntsuag zaj khiv no los tsis mloog kuj kav liam na, yog leej twg ho mloog los sawv daws muab ua tib zoo xav thiab. Pom tus dav ya nruab ntug xwb twb tsis pom dav tsaws, xyov dav yuav tsaws dav rau qhov twg, yus yog tus keej thiab yus yog tus paub lawm. Luag tus tso tus dav ya no ces luag yeej yuav tsum kwv chij tuaj txhom rau yus ua ntej lawm na mog. Vim sawv daws cav cuag lub npoos tawg los yog cav cuag lub nyob hoom ya, twb tsis tau muaj leej twg kwv chij tuaj txhom rau yus ces tej zaum yus tsis tau yog tus tseeb os, es yus txhob rawm ua li Yawm Saub Nplooj Lig Qav Lis Kawm Tub puas tas piav thawj thawj zaj Nkauj Neeb ntawd na. Yus txawm yog tus paub, yus txawm yog tus yuav los tuav lub teb chaws los yog sawv daws kwv chij tuaj txhom rau yus lawm ces yus yog tus zoo. Thaum twg luag tej kwv tuaj rau yus lawm ces sawv daws kwv tawg lawv ua, yeej tsis muaj ib tug yuav yuam dhau txoj cai ntuj no li na. Ntuj tso los lawm ces yeej tau ntoo xwb xwb thiaj tag. Thov rau nej thiab. Tej nyuag nyiaj nej muab mus tso no xwb, nws sib cav los sib ceg ua luaj. Yus tej nyiaj peb tej nyiaj peb tso casino poob lawm ntau tsis ntau peb twb tsis quav ntsej. Me me mus tso yus tus thawj neeg xwb sib ceg thoob ntuj, sib ceg thoob teb, koj tias tub sab kuv tias tub nyiag, koj tias vuab tsuab kuv tias vuab qias. Kuv thov rau nej thiab. Me me xwb, nws txom nyem muab rau nws noj, nws noj lawm los tsis ua cas, sawv daws mam rov qab khwv. Tej me paj hmab tseem tawg, tej me txiv ntoo tseem txi, sawv daws mam rov qab de rau hauv kawm, sawv daws sib pab khaws rau hauv lub kawm hauv. Vim peb Hmoob tsis sawv tau huab tais los peb Hmoob ib tug neeg me me los khib khib. Koj daim teb zoo de zaub ces sawv daws mus de, sawv daws mus nyiag. Koj tu tau qaib coob ces sawv daws nyiag. Ntim tej niag hnab ev, tej niag tsheb ev lawm los tsis ua cas. Tu tau nyuj twm coob tej niag pab los mus nyiag, tus zoo cab los mus cab luag tsiaj. Lub ntuj tsis txawj qhia, tej me zoov tsuag tsis txawj qhia, daim teb tsis txawj qhia. Luag mus quaj quaj ncig qab teb luag teb, luag niam tsawg tus me hneev nyuj los luag mus xyuas, tsawg tus me hneev twm los luag mus taug tag, tsawg lub roob tsawg lub hav los luag mus vij tag. Vim lub hnub tsis txawj hais lus, lub hli tsis txawj hais lus. Hais rau nej sawv daws na mog, ua zoo xav, ua ib tug neeg txawj hais lus lawm. Nyias niam yug tau nyias, nyias niam txawj qhia nyias nuj mos. Nyias txiv yug tau nyias, nyias txawj qhia, nyias txiv qhia nyias yuav mus tua me noog. Yus txiv qhia lus, yus txiv tua tau noog rau yus nqa. Yus niam ua tau mov, yus niam hais mov rau yus noj. Yus txawj mus taij yus txiv yuav noj nqaij, yus txawj taij yus niam yuav noj mov. Yus yog yus ib tug neeg, yuav los ua yus niam thiab yus txiv. Leej hlob los yuav cev daim hlob, leej yau yuav cev daim yau. Tus loj yuav muag lub ris loj, tus yau yuav muag lub ris yau mog. Tij ua nom los sawv daws pom, tij ua tswv los sawv daws twv. Peb Hmoob yuav sawv tsis tau huab tais nawb mog, ib leeg kav tsis tau lub ntiaj teb mog. Ib rooj nqaij yus noj tsis tag, sawv daws noj thiaj tag, sawv daws nyob thiaj lom zem na. Muab yus tus thawj neeg kaw yus yuav sawv qhov twg los lawm na Hmoob ntiaj teb, hais rau nej li ntawd. Vim peb tsis hlub peb tus thawj neeg, peb tus thawj neeg thiaj li ua me noog haum vaj, ua me noog haum sab, tsawv tsis tau lub teb chaws, tus duab ntej yam, pom tus duab xwb sawv daws thiaj npo npo tau kua xwb mog. Hnub no thaum peb tus me noog haum vaj ya mus tsaws ces sawv daws thiaj mus. Hnub no peb tus me haum vaj tau tag sim neej ces luag thiaj xa nej rov qab los zom zaws. Luag cov txais tos los luag twb tseem txais tos kav tsij rov qab los. Tshuav tus me noog haum sab no tseem nyob lub tsob me vaj khaum tseem txi txiv tom hauv paus no tos nej mog, kav tsij raws rov qab los noj. Tsob txiv vaj khaum tseem cog khov kho, tsob txiv vaj khaum tseem txi txiv, tseem zeeg li qub yav ntuj thaum ub na. Me noog haum sab kav tsij ya rov qab los tsaws. Me noog haum vaj kav tsij ya rov qab los noj. Tsob vaj khaum tseem ceeb qhov qub, tsob vaj khaum tsis tau tuag, tsob vaj khaum tseem txi txiv tos sawv daws rau lub teb chaws. Hais rau sawv daws li no na mog. Thaum me noog haum vaj nyob tsis tau, me noog haum vaj ya ces ntshiab thiab ntshau nkawd ya nce ntoo lawm, pom nkawd tus me duab nyob hauv pas dej xwb. Es poj tso thiaj vos vos tsis tau es hnub no nyob tsob me vaj khaum tseem txi txiv thiab. Es kav tsij, tsis tau chaw nyob tsis tau chaw txoos lawm, ces kav tsij rov qab los, vaj khaum tseem txi txiv, kav tsij rov qab los khaws noj los yeej tsis ua cas na. Ua tsaug ntau. Sawv daws hnov lo lus no los txhob tu siab thiab.